Yo. Koma jakwera wakamena boma atu amwene. Amwene kumavomereza. Ngati zakuvuta ndi kumavomereza mani. Mukakamena boma chifukwa chani. Anthu sakufunani. Amwene. Kodi ziko ndilano lokha? Ziko ndilano lokha ajakwera. Mukakamena boma chifukwa chani. Anthu sakufunani mukakakamira. Sabamanga choncho. Inu pamene munkaleka panga zitukuko paja mukasa ngati 2025 sizafika. Mukutichedwesa. Ife tikufuna tikamulumbise Professor Arthur Peter Mutharika. Mukutichedwesa kwambiri. Nthawi. Tichoke kwa Igupto tibwerere Kenani basi. Mafuta mavuto, forex mavuto, fertilizer mavuto, chimanga mavuto, china chani, simenti mavuto, chito mavuto, zitukuko mavuto, usogoleri mavuto. Ndiye ndikuphatikiza pa mavuto onse aja ndikuikapo chikwanjeso pamwamba. Hai mwende bwino. Never again. Ngakale kambata dikula amene aja sabwerera. Ndipo aliyesa amene akuganiza kuti apanga alliance ndi amene aja muuzane kuti ndi alliance yokagwa nayo kumanda. Listen to this. Ngati MCP singapangidwe announce kunena kuti ya wina zisankho, come and kill me. I can bet on that. Come and kill me. Ngati MCP singapangidwe announce kunena kuti ya wina zisankho, come and kill me. I can challenge you. I saw this very clearly and there is no question about it. No compromise about it. It is like that. Tionana. Zigong. Tereko tanyamuga. Baba Nuhu komanso oyemekezeka aujinga upeza monga ndinalankhula kale kuti tiyeni ngati anthu tizikhala pa chilungamo. Dziko lino ndi lathu tonse, zikayenda zimayendera aliyense, zikavuta zimavuta aliyense. Malingana ndi malizatsi amene akuveka ma media stations komanso ndache ameke amene akulankhulira Annabel, zikuonetseratu kuti ifeyo Amalawi Congress Party taluza masankho. Chimene chatsala ndi kungodikira official announcement ya meki. Koma zoti tizinamizana kuti ayi mwakuti zisintha kulibe. Pano pakati ifeyo achewa mbiri sitinavote. Ndipo ine ndapanga interview anthu angapo chifukwa chani mwakavota tataoneni chala aya poyamba kumanama aya atavota tataoneni chala aya sinakavote bwanji sindiona usiyana china chilichonse.
ndi zimene achewambiri alankhula. Kuvota kusavota kwa iwo samaona kusiyana kulikonse. Ndiye ambiri amene avotaso ena amavotera ife chipani chathu ngati chipani chawo, komanso ambiri amapezeka akuvotera olemekezeka Peter Mutharika. Ndiye pa Central Region Peter amapanga bwino kwambiri, ku Northern Region Peter amapanga bwino kwambiri, ku Southern kulikonse. If you go to all these regions Peter amachita bwino. So ndizosadabwitsa kuti Peter akutsogola, ndipo monga ndanena tikungodikira announcement ya MEC official results imene ameki atipatse. Koma to the look of things Peter is declared a winner. Ndiye koma kuti ifeyo ngati anthu apa Central Region komanso ngati anthu achipani cha Malawi Congress Party tiye tiyang'ane chachititsa ndi chani kuti anthu atikane. Chifukwa amene atikana si anthu okha akumwera, si anthu okha ku Eastern Region, si anthu okha ku Northern Region, including our own people in the Central Region atikana miserably. Chachititsa ndi chani? Failure of leadership, kulephera kwa atsogoleri athu. A president samamva advice iliyonse kwa ife anthu, a secretary general samamva advice iliyonse kwa ife anthu. Takhala tikulankhula from the word go titangolowa mboma, izi sizabwino, sizimaveka. Awa kuononga chosani sizimaveka. Katundu akukwera without any justification, anthu akuzunzika, sizimaveka. Ndiye anthu dziko lonse la Malawi samakondwa nafe ndi style ya leadership yathu. Ndinalankhula kuti kodi mmene tikupita ku masankhomo tili mkatikati mwa campaign, kuzipezeka kuti madzi kulibe, no water supply kuchoka ma water board, magetsi akuzima on daily basis kuchokera ku Eskom, no any fuel in the filling stations kuchokera ku Ministry of Energy Nokima Mera. Kodi zinthu zimenezozo impact imene zabweretsa pa ground, are we serious kuti tupita di kumasankho tufuna kuti Amalawi ativotere? Sizinaveka. Even ku accountant general pangadala hold ma payments during campaign, zonsezo zimaoneka. Ndipo nalankhula ine kudaakuluakulu campaign yetu kupanga bwanji popeza a secretary general, organizing secretary, campaign director was akuyenda na president. Malawi is big. Menena mugawani ma regional governor apatseni ma funds azipanga campaign mu region mwapo. District chairman apatseni ma funds azipanga campaign mu district mwapo. Constituency governor apatseni kutekera ma constituency mtima meeting timena azipanga on the ground level. Tidzutsa anthu amene mwina akuganiza mola kuika kuti mwina sakavota satani. Tima meeting timene angapanga anthu aja mphamvu kuthekera kumene mungu apatsa anthu aja mmamizi adzutsana. Sizimaveka. Ndalama za campaign a secretary general, ndalama za campaign a president, regional chairman no even tambala campaign yakuti. So the indications were there kuti leadership yatikanika. Minister of Finance wale alepera for almost 4 years, no forex in the country. And zomanena kudale anthu wina kumalankhula zinthu zombwambwana ayi kukwera kwa katundu kuitse global crisis pamene anthu anu akugula forex pa black market modula ndi awo kauda katundu, you expect kuti agulitsa mofanana ndi mtengo wamayi kuwena. That is taking people for granted. Chosana nduna awa pezani munthu technocrat mwikeni ku finance, and they are doing in collaboration even with my governor of Reserve Bank, deputy governor. Chosani wonse pezani finance minister ukuku ku Reserve Bank kaniso anthu ena. Forex asamatulukire pa window akulowera pa
pa khomo akutulukira pa window sizinaveke ndiye leadership ngati sikumva kulira kwa anthu akupondedwa akulira iwe sukuchotsa phazi basi lichete kapena sukumulamula munthu amene akuwaponda anthu kuti uchosa phazi ukavula za anthu uli chete zotsatira zake zimakhala zimene zachitikazi. Tinayamba kalekale awa mukugwira nawo ntchito awa ndi timu ya DPP amene anawapanga install kuchosa timu ya UDF ndi amene amasinthana boma amene akuperekera katundu kuboma zonse zofunika. These are the team of DPP. Pangani create your team kuli funds yosiyana-siyana imene yakuthandizani during campaign amene they have invested their resources into your campaign. Khalani pasi akuluakulu onani kuti kodi ku northern region atithandiza ndani, central region atithandiza ndani, southern region atithandiza ndani. Agaweni mzochitika zaboma muzichite limodzi as a network zosaveka okungo wasankha maudindo abazinduna wose akuluakulu kuchokera pa president zinduna wose kungo wapasa maudindo kuti atenga boma kupanga sideline aliyese amene adavutika naye ali ku opposition nkumapanga soma business nomwe aja timu ya DPP. No wonder kumapeto kuno service serious adayimitsa DPP because they were the people who were transacting with the ministers. Tinangochotsa ma minister and the president koma timu yonse inalipo DPP. Ife timaunika ndipo tinaunikira from the word you go until today anthu basamava ndi zimene akumana nazozo ni zimene amayenera kumana nazo. Munthu akalogontha mkhuto umakumana ndi zimene azathu atsogolera athu achipani chathu cha MCP akumana nazo. Kumapeto ndinene kuti zikapangidwa declare kumeki kuti DPP yawina MCP yaluza, tiwapempha president, tiwapempha secretary general kuti atule pasi maudindo wawo so that kubwere timu ku Malawi Congress Party imene ikhale counter ku DPP leadership kuti mwina 2025 awa atata akulepheranso amalawi akhale ndi alternative. Chifukwa ngati akuluakulu alephera apapa a president wathu a secretary general athu sangadzakhalenso alternative ya Malawi 2030 sizingatheke. Ndiye palibe chifukwa choti achedwe kukhala m'mipando imene mipandoyo alephera kuyigwirira ntchito. Tiwapempha after apapa zikapangidwa di declare kuti tawina kuti apange resign tipezewe anthu amene ayendetse chipani for the betterment of Malawians. Uthenga umene ndingapatsa DPP as a Malawian citizen ndionena kuti ayang'ane zimene zidawachititsa kuti achoke mboma komanso ayang'ane zimene zawachititsa IMCP kuti amalawi asavote. Akakhonza zimenezi akhala mboma alamulira popanda vuto lilonse. Ndikunena izi chifukwa tikayang'ana mavoti amene akuyendera amene avotera DPP salomwe. Ndibwereze tikayang'ana mavoti amene akuyendera amene avotera DPP salomwe wokha. Achewa avotera DPP, atumbuka kumpoto avotera DPP, atonga avotera DPP, angoni avotera DPP, ayawo avotera DPP. You can imagine kumangochi kuti pali center zina zimene amapezeka kuti MP akutsogola wa UDF, councilor akutsogola wa UDF, president sadavotera president wa UDF akuvotera Dr. Professor Peter Mutharika. That means wavotera Peter Salomwe wokha, the whole nation has voted for change. Akufuna kusintha kumene amalawi akufuna kusintha sikuti akunena kuti apita awo ndi otha kwambiri ayi, chifukwa nawonso amalawi omwewo anawachotsa koma aona ngati alternative chifukwa imene ilipo chifukwa chakulephera kwa Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chathu cha Malawi Congress Party.
ndeta apemphe kuti akamendesa dziko akupange zinthu zokomera osamalawi, ndipo anthu apa Central Region aku Northern Region asachitidwe chipongwe chifukwa amene apanga contribute kuti iwo abwerere mboma, alolera kukana anthu awo for the change. Sikuti chifukwa chowakonda a DPP akungofuna change. Ndiye akabweretsanso zibwana zimene amapanga athuwa zomatenga the whole blantyre no minister, abwerezenso zibwana zimenezo pa Central, abwerezenso ku North, angokhalaso 5 years. Amalawi podzavota adzacho saso. Pano Amalawi sakuyang'ana mtundu, pano Amalawi sakuyang'ana kuti ni chipani changani ichi, akufuna kusintha kwa zinthu. Ndi advice imene ndingapatse amene akuonetsa kuti akutsogola pa mavoti yawo, kuti akapangidwa declare a winner apitirize zitukuko zimene boma limene likutulukali linayamba mpaka zithe, komanso keke agawe to the whole Malawians, because those are taxpayers money belongs to every single Malawian. Iyi ndi advice imene ndimafuna ndipereke kwa anzathu amene atuluke boma after make kapanga declare a winner, ndi kwa anzathu amene akulowa boma after declared a winner.